sihlangulwa nguThixo neziboko ezizenziwe sithi kodwa uThixo angenelele kuba singabantwana bakhe. Athomnye ndifundele ithini okanye khathi ndiyibone, athomnye yima ndisayipeyija, athawugqiba ukutsho ebengayipeyiji ebeyilila, athawuqiniseka okokuba ngoku iqinile, akhuze kwayena abiyo Deus, itaiswenzeka nothi kulonke khale incwadi yendumiso chapter 34 verse 7 isithunywa sikaYehova sibangqinga ngenxa zonke ababoyikayo, sibahlangula silapha ezingelosi sinobugangamusha. Kodwa incwadi yamaHebhere ibuye isithi mkhulu Yesu kunazo kuba ziyanqula. Ibuye izophamotha uMoses kunye nabaprofeti. Ibuye incwadi yamaHebhere ithi mkhulu nangaphezu koMoses kuba uMoses ubadalile. Yindlela oxelelwa ngayo sukukholwa kwemntwini yoyama ngoThixo, sukuhlala in good terms with the leadership enkonzweni, hlala in good terms with the Jesus of the church. Iphethe loo nto incwadi yamaHebhere. Ndizothi kuwe mkhulu akanandanga. Basekho abantu enkonzweni. Nokuba nina andikomenzeko apha nam andisithi kuwe inqunqe ngoku iye ngqo kuchapter 11 kulapho kudweliswe khona uludwe lamakrotokholo. Phakathi kwalamakrotokholo babini abafazi abasentungo ababizwe ngamagama, ngumama uSara kunye nehulekazi laseJerikho. Ezimazi zombini zikwi-extremes. Kwengala ngumama uSara, inkosikazi yomprofeti umenyulwa kaThixo uAbraham. Kwengala ize ehlelweni lomama ibe noRahabi, intokazi eyayithengisa ngomzimba wayo. Zabuya iintsontela zobabalo, zamfunqa, zamcothula eJerikho, zayokumbeka kwiintente zakwaSirayeli, zayombeka esiqwini. Wathi awufika esiqwini zaphinda iingalo zobabalo, zamsusa wapromowuthwa, wabekwentla, wakwi-headlines. Kakukhangela uMesiya, lajikela ihulekazi, langumninakhulu kaYesu. Akulandwa umnombo womsindisi ugqithe esinqeni sale mazi. Yiyo loo nto belisithi lawubanjwe elukazi lize kuYesu, uYesu alihlangule kuba
kuba emzimbeni wakho nesono kuhleli ingcindi zikaninakhulu. Yiloo nto bengoqela waxelela amadoda akhokela inkonzo athi ayaniphangela amayenyukazi kunye nababuthi berhafu, kuba le nto akayikhangeli incwadini, uphuma kumnombo wayo. Njengoba ekonekte kumnombo wayo nje waphuma engumesiya, kuthiwa kuwe ukuba uphumele phaa mayingakufrustrate i-background yakho, ayinanto yakwenza nomgangatho uThixo akubizela kuwo. Yiyeke ipasti iza kulibazisa. Once uthi uhleli apha endlini wawugqiba uba ngumfazi, usoloko utyisa indoda umbeko, iza kushiya iye emantazaneni apheke ukutya okufresh. Yiyeke ipasi, ngumbeko uyingozi. Suke embekweni, umbeko uyalibazisa. uThixo akasijongi ngerekhodi yayizolo. uThixo kujonga ngento zabayiyo. Abantu bajonga into yiyo, but uThixo ubona into zabayiyo. Yiyo loo nto ndizawuthi kuyo ootsotsi abazalise inkonzo namhlanje pretending to be Christians, kanti zingcike esiqwengayo zambethi Christianity, kanti ngootsotsi abanye bathwalele uzawubuthi imali ezinkonzweni. Yiyo loo nto beyekwe ngabom enkonzweni, kuba balinde abantu benene abasetywaleni abasezawubuya at the right time. Xa kuphuma inkunkuma enkonzweni kungena abantu benene. Hamba nam kanti sithi kuwe, izawuthi iBhayibhile yam kayithetha ithi aba bonke, izawuthi aba bonke bafa ngokokhono bengawafumananga amadini, besuka bawabona kude, bathakazela, bavuma ukuba bangabasebenzisi, baludwendwe emhlabeni. AmaHebrew chapter 11 verse 13 uyoma ku-18 izawuke ngoku abo babethetha into ezinjalo babonakalisa uba bangxamele ikokwabo. Ukuba babethetha elo babephuma kulo ngebabanalo ithuba lokubuyela, kodwa besuka bazolulela kwelona lililo, kwelo lasemazulwini. Yiyo loo nto uThixo angenazitho ukubizwa ngokuba unguThixo wabo, kuba ebalungisele umzi. Ndicela ke ngoku sithi kwaxa sifika kule ndawo ndizawuqala ngeli gama likhoyo elimalunga